Les 1000 îles. Massifs harmonieux, éteignent des flots tranquilles, d'oasis aux fleurs d'or innombrables réseaux, que la vague caresse et que les blonds roseaux encadrent du fouillis de leurs tiges mobiles. Bosquets que l'on déberce sous doux chants des oiseaux, des zéphyrs et des nids pittoresques asiles, mystérieux et frais labyrinthes, 1000 îles, chapelets d'émeraude égrenés sur les eaux. Quand la première fois j'ai vu, sous vos ombrages, les magiques reflets de vos brillants mirages, un chaud soleil de juin dorait vos verts abris. Enivrante senteur allait des bois aux grèves, et j'ai cru entrevoir ce beau pays des rêves, où la sylphide jongle avec les colibris. Le Niagara. L'onde majestueuse avec lenteur s'écoule, puis, sortant tout à coup de ce calme trompeur, furieux et frappant les échos de stupeur, dans l'abîme sans fond le fleuve immense crôle. C'est la chute. Son bruit de tonnerre fait peur, même aux oiseaux errants, qui s'éloignent en foule du gouffre formidable où l'arc-en-ciel déroule son écharpe de feu sur un lit de vapeur. Tout tremble. En un instant, cette énorme avalanche d'eau verte se transforme en monde d'écume blanche, farouche, éperdu, bondissant, mugissant. Et pourtant, ô mon Dieu, ce flot que tu déchaînes, qui brise les rochers, pulvérise les chaînes, respecte le futur qui l'emporte en passant. Les marches naturelles. Encaissé dans un lit aux arêtes rugueuses, entre deux ponts abrupts rongés par le courant, tout au fond d'un ravin sinueux, le torrent, avec un bruit confus, roule ses eaux fougueuses. Du rivage escarpé jusqu'au bois d'Oran, dont l'ombre couvre au loin ses grèves rocailleuses, des gradins encadrés de sapins d'yeux, taillés dans le granit, s'élèvent rang par rang. Mystérieux degrés, colossales assises, vastes couches de roc bizarrement assises. Dites, n'êtes-vous pas les restes effondrés d'une étrange Babel aux spirales dantesques, ou bien quelque escalier aux marches gigantesques, bâti pour une race au pas démesuré? Le cap Trinité. C'est un bloc écrasant dont la crête surplombe, au-dessus des flots noirs, et dont le front puissant domine le brouillard, édifie en passant l'aile de la tempête et le choc de la trombe. Énorme pan de roc, colosse menaçant, dont le flanc narguerait le boulet et la bombe, qui monte d'un seul jet dans la nuit et retombe dans le gouffre insondable où sa base descend. Quel caprice a dressé cette sombre muraille? Caprice, qui le sait? Hardi celui qui raille ses aveugles efforts de la fécondité. Cette masse nourrit 1000 plantes vivaces. Les rondelles des monts nichent dans ses crevasses,
et le monstre farouche à sa paternité. De Montmorency, au détour du courant où le flot qui l'arrange embrasse les contours de l'île d'Orléans comme une tombe énorme entre deux géants. La blanche cataracte au fond du gouffre plonge, indicibles attraits des abîmes béants, imposante rumeur que la brise prolonge, lourds flocons écumeux qui passaient comme un songe et que le fleuve emporte aux mornes océans. Spectacle saisissant, grandiose nature, à vous interroger quand l'esprit s'aventure. On retombe sans fin dans un trouble nouveau. Le bruit, le mouvement, le vide, le vertige, tout cela va, revient, tourbillonne, voltige, ivre et battant de l'aile aux voûtes du cerveau. Le lac de Belleuil. Qui n'aime à visiter ta montagne rustique? Au lac qui, suspendu sur 20 sommets hardis, dans ton lit de jonc vert, au soleil resplendit, comme un joyau tombé d'un écrin fantastique. Quel mystère se cache en tes flots engourdis? Ta vague a-t-elle éteint quelque cratère antique? Ou bien Dieu mit-il là ton urne poétique pour servir de miroir au sein du paradis? Caché comme un ermite en ces monts solitaires, tu ressembles, au lac, à ces âmes austères qui vers tout idéal se tournent avec foi. Comme elle au regard des hommes tu te voiles. Calme le jour, le soir tu souris aux étoiles. Et puis il faut monter pour aller jusqu'à toi. Le Saguenay. C'est la forme du rang de massifs promontoires, gigantesque crevasse ouverte au premier jour par quelque cataclysme et qu'on croirait toujours prête à se refermer ainsi que des mâchoires. Au pied de cap à pic dressés comme des tours, le Saguenay profond roule ses ondes noires, parage désolé plein de mornes histoires, fleuve mystérieux plein de sombres détours. Roc foudroyé, sommet aux pentes infécondes, sinistre profondeur qui défie les sondes, vaste mur de granit qu'on nomme éternité. Comme on se sent vraiment chétif quand on compare à vos siècles les ans dont notre orgueil se perd et notre petit œil à votre immensité. Le cap tourmente. Robuste et largement appuyé sur sa base, le colosse trapu s'avance au sein des flots. Sur son flanc tout couvert de pins et de bouleaux, un nuage s'étend comme un voile de gaz. Sur son vaste sommet, de merveilleux tableaux se déroulent devant le regard en extase. Et vous suivez des yeux chaque voile qui rase, 1800 pieds sous vous, le fleuve aux verts îlots.
Autrefois, c'était là presque un pèlerinage. Un jour, il m'en souvient, collégien en âge, nous gravîmes gaiement ces agrestes sentiers. Je crois revoir encore notre dîner sur l'herbe qui te pisse ta croupe immense. Oh, mon superbe! Et je rêve à l'aspect de tes plateaux altiers. Le rapide. L'eau qui se précipite en énorme volume, heurtant l'angle des rocs sur leur base tremblant, avec de longs cristaux roulent en tourbillon blanc. C'est le fleuve qui prend sa source dans la brume. Comme un cheval fougueux dont on saigne les flancs, il se cabre d'abord, puis court, bondit, écume, et va dans le lointain cacher son flot qui fume, sous le rocher sonore ou les grands bois ronflants. De partout l'on entend monter des clameurs vagues. On voit de gros oiseaux pêcheurs suivre les vagues, de remous en remous, plongeant et tournoyant. Par un dernier effort cramponné au rivage, les vieux troncs rabots gris penchent leurs francs sauvages, noirs fantômes, au bord de l'abîme aboyant. Le lac de Beauport, ô frais miroir, sa nappe humide se découpe dans les sables, un lit paisible au creux de Val. Les montagnes lui font un cadre sans rival, et dans son flot dormant double leur rond de croupe. Sur la rive, un balcon d'aspect oriental émerge d'un massif d'érable qui se groupe au fond de l'anse où dort une svelte chaloupe, dont le flanc touche à peine au limpide cristal. C'est le lac de Beauport, ce joyau solitaire, de petits coins bénis, ce paradis sur terre, ce croquis merveilleux, ce délicat pastel, où la blonde légende, en repliant ses voiles, laissa tomber, avant de monter aux étoiles, de sa robe d'azur un reflet immortel. C'est le dernier soupir d'un monde agonisant. Venez voir ces débris des antiques peuplades, anciens rois du désert, terribles encelades, écrasés sous le poids des choses d'à présent. Arrêtons-nous ici, non loin de ces cascades. Regardez ce hameau qui n'a rien d'imposant. C'est là. Dire qu'on peut visiter en causant. Ces lieux témoins de tant de fauves embuscades. Est-ce notre regard ou l'histoire qui ment? Qu'êtes-vous devenu, guerrier ou des prairies, farouches Iroquois? Ô désappointement! Sans même recourir aux moindres jongleries, le chef de la tribu, marchand d'épicerie, avec l'accent anglais nous parle bas normand. En amont de Québec, on fait la découverte d'un pavillon tout blanc coquettement posé sur l'angle à pic d'un roc au long flanc ardoisé et dont la large épaule est de grands pins couverts.
Plus loin, s'il plonge un peu sur le sommet boisé, l'œil aperçoit, au fond d'une clairière verte, une altière villa dont la porte, entr'ouverte, dresse droit devant vous son tympan pavoisé. Vaste piazza, sentier fleuri, fraîche ramure, bosquet plein de parfums, d'oiseaux et de murmures, site revu souvent et toujours contemplé. C'est Spencer Wood, joli tableau, riant poème, foyer que la patrie offre à son chef suprême, et qui jamais ne fut plus noblement peuplé. Le bois de la roche. Voici le flot jaseur. Le castel est tout proche, encadré de jardins, de bosquets, de maquis. Un grand peintre en fera un ravissant croquis. Cet asile enchanté, c'est le bois de la roche. Au seuil où nous attend l'accueil le plus exquis, un groupe radieux sourit à notre approche. On sent comme un fumet de faisant la broche. Sommes-nous au manoir d'un duc ou d'un marquis? Nenni, c'est mieux. Ici, vous êtes chez un homme que vénère le pauvre et que le riche nomme d'un nom fier que jamais nul souffle n'atternit. Un sage, sous son toit tout charme y tout repose. C'est la simple amitié qui vous reçoit sans pause, près d'un heureux foyer que le ciel a béni. Pittoresque manoir, retraite hospitalière, où Papineau vaincu coula ses derniers jours. J'aime à revoir tes murs, ta terrasse, tes tours, secouant au soleil leur panache de lierre, qui suit de tes sentiers la courbe irrégulière, en s'égarant sous bois, s'imagine toujours voir, dans le calme ombreux de leur secret détour, glisser du grand tribun l'image familière. Car il vit tout entier ici, dans chaque objet. Il aimait ce fauteuil, cet arbre l'ombrageait. Tout nous parle de lui, tout garde sa mémoire. Mais pour suprême attrait, sur ce seuil enchanté, le cœur tout grand ouvert, la grâce et la beauté ajoutent leur prestige aux souvenirs de gloire. Ce fut, dit-on, jadis un paisible couvent, coquettement caché sur les bords où la Creuse, avec un bruit d'écluse, en serpentant se creuse, un lit sonore et frais sous le saule mouvant. Des grands arbres perçant la voûte ténébreuse, sa tour jumelle luit sous le soleil levant. Je ne l'ai jamais vu, mais en rêve souvent, j'ai suivi les détours de son allée ombreuse. Près du portaire en fleurs, un homme au front serein, où le génie a mis son cachet souverain, contemple avec amour l'ange de sa famille. Son fils est là, tout près, qui se penche à demi, sur 3 gais chérubins jouant sous la charmille. Je n'en connais aucun, mais je suis leur ami.
Cette villa qui brille au soleil et dessine sur le fond vert des bois ses paradis rêvés. Cette villa qui tient les regards captivés vous fait bien des jaloux, ma charmante cousine. Pour orner ce palais féerique, vous avez, nous a-t-on dit, au fond de la forêt voisine, précieux talisman par hasard retrouvé, dérobé les secrets de quelques mille usines. On prétend, à l'appui, qu'autour du gai manoir, une baguette en main, sitôt que vient le soir, une femme apparaît de longs voiles coiffés. Mais moi qui vous connais, je sais, même de loin, que pour charmer ainsi, vous n'avez eu besoin du secours de personne, et que si vous, la fée, c'est un frais manoir aux formes exquises, dont le toit domine un flot de bosquets, un joli castel aux abords coquets, qui ferait envie à bien des marquises. Le bonheur, mis des abris discrets, si précieux toujours aux âmes éprises, s'est ménagé là de douces surprises, qui disent au cœur de charmants secrets. Voyageurs, ici reposez votre aile, en apercevant la blanche tourelle, lorsque le soir tombe ou que le jour point. Le passant, charmé, s'arrête à mi-côte et se dit tout bas qu'on le fit si haute pour que l'amitié la vit de plus loin. Sa double véranda couronne un monticule que la montagne porte à son flanc adossé. On l'aperçoit du large, à mi-côte exaucée, au pied du rocher sombre où sa masse s'accule. C'est un château qui n'a ni herse ni fossé. Un simple charmier autour de lui circule. Mais quand le tout se dort au feu du crépuscule, c'est un tableau superbe et largement brossé. De grands arbres touffus pleins de lumière et d'ombre, rejoignant les arceaux de leurs rameaux sans nombre, font à la villa blanche un dais aérien. La porte ouverte anime encore le paysage. Entrons. C'est le foyer hospitalier d'un sage, d'un aimable convive et de grands citoyens.